Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi tadi, lepah subuh, Supi tubek gi exercise. Lepah tu jale-jale tu jupo ore panggil kato upuk buloh di pasu bungo umoh kakok Supi sendiri. Dio duk tumbuh. Lepah Supi tak tahu, Supi nok ambik kelek tane, biok-biok buleh jadi beneh. Lepah tu Supi nok gi ambik kato upuk buloh. Ku siak dio gap. Ni nah, pagi tadi ambik mari ni, buleh. Oh, satu jabe buleh. Upuk buloh ni. Upuk buloh ภาษาไทยเรียกว่าหญ้าไผ่น้ำ nah. Hok ning hok bate meroh. Dio ado duo nah, hok bate hija pun ado, bate meroh pun ado. Ku siak dio ore jadi buoh pingge weh. Ore jadi buoh pingge ni baik sangat ni. Bate yo belah ni, daung yo belah ni nah. Ni nah, ore panggil upuk buloh ataupun หญ้าไผ่น้ำ ni. Ni nah, Supi nok ambik tengok hok daung besa-besa sikit. Wi mudoh tengok. Upuk buloh nah. ภาษาไทย dio panggil kato หญ้าไผ่น้ำ Ha ni, daung yo belah ni. Daung yo belah ni nah. Bate dio meroh-meroh. Meroh-meroh belah ni nah. Ku siak dio ore jadi buoh pingge weh. Ore hok jadi buoh pingge nok ambik sina hite tok buleh, tok jupo nge sina hite, buleh jugok guno upuk buloh. Pah yang keduo, ore lengoh tubuh, sakik kok dale tubuh, lengoh berak penak dale anggoto tubuh tu, buleh jugok ambik mari rebuh. Tapi di hari ni Supi nok mari tane dulu denge secaro mudoh. Kalu misale kato kito gi buleh upuk buloh di mano, pah kito raso nok biok, pah kito nok make dio denge cuci, kito nok wak jadi cuci, kato kito ado upuk buloh, tapi kito nok make gitu tu, wak duk atah tanoh nah. Lepah tu kalu caro dio tane wi yo gatong tu napok raso cuci sikit. Buleh hari ni Supi nok mari buat caro tane upuk buloh wi jadi cuci nah. Ore panggil kato wi jadi napok atau, ha, tu kito gatong wak perhiase, Supi nok tane dale botol ni nah. Soyok brand dio tubik sikit weh, gelewak weh. Botol minyok ni. Lepah tu dio duk guno minyok habih, dio duk tok sajo-sajo. Ni upuk buloh. Nah, ni upuk buloh. Nah. Tagi kito nok tane masuk dale botol ni. Mulo-mulo tu kito mari wak botol dulu nah. Wi jadi tepak tane. Kito beloh botol kito ni. Ha, lepah pado ni tu yo mudoh lah. Ha, tu botol kito, kito beloh. Jadi lube belah ni nah. Jadi lube belah ni. Ni, botol kito, kito beloh jadi lube belah ni. Kito nok beloh duo beloh. Ha, Supi nok beloh jadi duo beloh, jadi come kato kiri kane tu ado. Apabilo kito gatong tu, jadi perhiase tu yo come tengok ni. Kiri kane dio tubik. Ha, tu. Ni kito korek sini. Okey, mudoh-mudoh. Lube belah lek ni. Ni. Lube belah lek ni, lube belah lek ni nah. Lepah tu jange terlupo weh, kito keno buat tubik wi yo jadi lube tek. Ha tu, wi yo jadi lube ni. Kalu dio tok jadi lube tu, air tok turung tu, beladung dio mati nah. Buat lube buleh duo ke tigo buleh. Okey nah. Lube duo pade lah. So lagi, so lagi. Jadi tigo lube nah. Okey. Lepah pado tu, kito bubuh tanoh dale ni, kito tane. Pah kito gi gatong, dio ado tepak gatong siak doh. Kito panggil kato recycle, bendo hok duk doh tu, hok ado dale umoh kito tu wi guno nah. Buleh jadi guno. Pah tu gi gatong. Gatong tu kito bo dio no naik belah ni, ni nati Supi nok wak wi tengok lah mudoh. Ha, nah. Bo dio no naik tu yo jangok tengok nah. Okey, kito bubuh tanoh masuk. Tanoh ni Supi gao tanoh denge seke. Kalu piyo tak dok seke, ambik tanoh gao denge, capur denge gapo tu? Capur denge kertah pun buleh. Tanoh capur denge kertah, kertah kotok, kertah gapo buleh. Ha, tu, ambik tanoh capur denge kertah. Buleh jugok nah. Ha, ni, Supi bubuh tok penoh sangat ni nah. Lepah pado tu kito mudoh-mudoh, dio ado aka sudoh doh ni. Dio aka ado doh ni. Kito ambik letok sajo-sajo. Ha, ambik letok belah ni yo. Kito ambik letok, letok wi duk balik dale belah ni. Ha ni, kito ambik letok duk balik dale belah ni, wi yo nonai belah ni, kito ambik tanoh bubuh rato. Wi aka dio tu kambuh denge tanoh. Ha tu, belah ni yo. Mudoh-mudoh nah. Okey, sudoh. Pah kito teke wi jadi kemah sikik. Okey, sudoh. Bo dio tubik turung molek tu dio jangok tengok, mai kito nok caro tengok tebuak belah mano. Kito juhai dio sikik dulu nah. Kito caro kito sebab gapo supayo buko tudung. Bo bilo uje turung tu, uje buleh turung kok ni selalu doh ni. Bilo kito juruh apo senih, kito juruh atah ni selalu doh. Ni, mudoh-mudoh nah. Jadi wak perhiase lagi, pah tu buleh guno jadi manfaat lagi. Ore hok jadi buoh pingge banyok sembuh denge pupuk buloh. Pah tu ore hok sakik dale tubuh, dio takdok jadi buoh pingge pun dio sehat nah. Tapi sekare ni dio uje nah, kito tok di lua buleh. Kalu dio kemara tu kito tok balik dale dulu buleh sehari duo nah. Tuju mano ni supayo nok gatung, tuju ni lah mudoh sikik. Tuju ni lah, supayo gatung tuju ni lah. Okey. Wak tubik ni. Okey. Oh, come. Ni nah. Alhamdulillah. Oh. Jadi perhiase lagi. Belake hari bo kito nok ambik yo gatung turung mari bawoh doh. Yo bejula turung bawoh lah, kito ambik gutinge kerak pup, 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 gi rebuh. Bo bilo kito nok rebuh minung tu, mudoh nah. Hok ni satu, ore panggil kato satu desain nah. Ha, satu recycle bare, satu desain hok mudoh, pah tu manfaat bo tera buak nah, bo tera buak. Jange buak susoh. Pah ni botol ni supayo tane gapo tarok ni? Susu nabi ni. Tane piye kemara mati pun ado, takdok nok jiruh nah. Hok ni hok takdok mati ni. Oh, susu nabi ni mudoh jugok kito tane. Buh dale ni jugok. Alhamdulillah. Mudoh tu doh hari ni, mulo-mulo tu jange royak kato payoh dulu. Royak kato takdok payoh. Yang keduo, bendo-bendo hok mudoh tu kito keno mengaku kato mudoh. Jange royak kato payoh. Mudoh buak, kito cari beneh mari. Pah tu kalu takdok beneh tu, ado supayo duk bubuh dale link tu pun ado nah. Sedaro duk Malaysia tu susoh sikik nok order. Tapi sedaro duk dale Thailand kito tu mudoh nah. Supayo bubuh dale link doh. Okey nah, mudoh-mudoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.